Jadi, baa nan rancak, Pak, kecek urang Quraisy, kito bunuah se Muhammad. Kalau diusia tambah banyak kawannyo di nagari urang. Kalau ditangkoknyo lapehan dek Tuhan. Jadi, kito bunuah sajo. Bialah ambo algojonyo, kalian mambantu ambo. Rapek salasai, ketua Iblis, bendahara Abu Lahab, sekretaris Abu Yahya. Urang galadi sajo ka sano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا وشكرا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. صدق الله العظيم. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Sewaktu orang-orang kafir Quraisy, ya Muhammad, melakukan tipu daya untuk menangkapmu, atau membunuhmu, atau mengusirmu dari kampung halamanmu. Mereka melakukan tipu daya, Allah juga menipu daya mereka. Sesungguhnya tipu daya Allah itulah yang sebaik-baiknya. Al-Quran, Surat Al-Anfal, ayat 30. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Guguak Malalo, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, pemuka-pemuka adat dan agama, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Taruih ka imam dengan khatib, sarato kadi jo tuangku. Suluah baliau tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Tawu jo paneh ka malatuik, arif jo rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok. Pandai balega di nan sampik, tawu batinggang di nan tidak. Dek santiang ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang satanah datanyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Kasih sayang kami dan harapan kami kepada anak-anak muda kami yang terdiri dari Karang Taruna, pemuda surau, semuanya itu disebut parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Guno cubadak kami ladangkan, nak ka ganti baladang lado. Guno nak bujang kami gadangkan, ka pangganti kami nan lah tuo. Seterusnya kepada ananda, generasi putri yang terdiri dari mahasiswa UIN, remaja-remaji masjid dari SMA Sanawiyah MAN, seluruhnya kami sabuik bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo. Ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, taluak ancua danau baguluang nak, kasiah sapanjang kampuang nangko. Kutiko kalian ka lahia, kami mandoa kasadonyo. Doa indak simbarang doa, doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lagak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak cincin balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Guno samkandih kami ladangkan nak, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? Ah, nan iyo. Iyo pangganti awak. Rasonyo lah rato penghormatan tu, ya ndak? Mudah-mudahan kito orang terhormat, saudara. Dan manusia itulah sendiri yang menjadikan dirinya tidak terhormat. Sokrates bukan orang Islam, tapi 85 persen manusia itu jatuh nama baiknya, ilang arago dirinyo, itu karena perbuatannya sendiri. Jadi, manusia itu hilang reputasinya di tengah masyarakat, faktor dari luar sekitar 12 persen. Panyabab utamonyo, dek inyo sendiri nan manjatuahkan dirinyo dari orang terhormat menjadi orang keparat. Mudah-mudahan kito ndak sarupo itu andaknyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Alah makan ibu-ibu dan bapak-bapak. Ndak lamak rasonyo kalau ambo ndak bapantun ciek. Tanah tinggi guguak malalo, Danau Singkarak sabalah bawah. Kalau nanti ingin masuak sarugo, Taruihlah taat kapado Allah. Dapek sakali dek ambo pantunnyo di siko. Ambo ulang baliak, yo. Tanah tinggi guguak malalo. Danau Singkarak sabalah bawah. Kalau ingin nanti masuak sarugo, tataplah taat kapado Allah. Amin. Kaji awak kini pertukaran tahun Hijriah dari 1443, insya Allah, sabalun hari kiamaik akan pindah ke 1444. Pindah ka pindah tu, itu disabuik hijrah dalam bahaso Arab. Dulu di zaman Bapak Menteri Transmigrasi Pak Harun Zain, itu dipindahkan pula saudara kita dari Jawa ke Sumatera Barat ini. Maka dimekarkanlah kabupaten yang dahulunya sawah lunto sijunjuang berubah menjadi tiga. Satu kota Sawahlunto, yang kedua Kabupaten Sijunjuang, nan katigo Dharmasraya. Aba mangko Dharmasraya, karano sinan kini duo penguninyo, ciek uda, ciek mas. Mas nan dari Jawa, uda nan dari awak. Nah, jadi untuak jan salengkohan namonyo ditambah jo R, Darmas. Iya kan, samo jo namo ambo, sulik mambaconyo. Iya kan? Ristawardi. Ustaz, a nan ngaji, ah, lupo deh namonyo, ceh. Namo kapadusian, ceh. Ini mungkin dek ado ta tu mungkin. Rista. Iya. Tapi itu namo diagiah dek ayah ambo tu baalai. Iya kan? Ambo syukuri. Ternyata nama itu sekarang viral di YouTube. Sahinggolah di ujuang tabu mangko manih. Lah bauban mangko banyak urang tahu. Ndak sakadar bauban, lah sasuai. Umua lah 70 tahun, 49 hari. Iya kan? Iko casing se nan agak elok konyo lah. Iya kan? Casing bantuaknyo lo rusak le kan? Sabananyo urang gaek ko lah banyak nan rusak di dalam. Namun demikian, karena pertolongan Allah, sampai juo ka Malalo, nan bagian ka bukik, banamo Guguak. Rasonyo lah tigo kali ambo ka Malalo ko, duo kali urang Malalo pulang basamo ari rayo. Ketika itu yang pertama wali kotanya anak pisang urang Malalo di Bengkulu, namonyo Kennedy. Ya kan? Nah. Kemudian ari rayo lo ciek lai, itu dijapuik ambo ari rayo kaduo ka Baso, karano kami jo ibu satiok ari rayo ndak ado di Padang, walaupun tingga di Padang. Ari rayo kaduo, parak siang, lah tibo pangurus manjapuik ambo. Pukua 8.30 pagi, mulai awak mangaji di lapangan. Di ateh pentas ambo duduak. Nah, kini dalam masjid, masjid a namo tadi, nak? Ya, Masjid Raya Guguak Malalo. Alhamdulillah, rasanya sampai sekarang saya rasakan tubuh saya sehat walafiat. Ibu-ibu, bapak-bapak, kan lai sehat lo. Tapi tidak menjamin sampai pagi walaupun sehat. Kalau aja sampai tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah, baso Piamannyo is dead. Baso Piaman. Sabalunnyo badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo, bararak badan ka surau. Tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo co itu. Ah, cubo ulang baliak di ibu-ibu nan. Mahasiswa, cubo ulang baliak nan apak baco. Ah, itu kalau awak mati. Iya kan? Manangih bini kutiko awak diantaan ka kubua tu, lai namonyo lalok sinan. Indak, nyo pulang baliak, sampai idahnyo, nyo balaki jo pacar lamonyo baliak. Awak baitu sajo dari kubua. Jadi, nan ka manyayangi badan awak ndak urang lain doh, Pak. Harus kita sendiri. Maka banyaklah dalam hidup ini berbuat kebaikan, tu tandonyo sayang awak ka diri awak. Kalau banyak berbuat yang jelek, yang buruk, tandonyo kito banci ka badan awak. Mudah-mudahan kita semua selalu berbuat baik. Amin. Terima kasih anak mahasiswa. Ananda biasanya di tempat yang ramai di Lubuak Lintah. Hebat jo mahasiswa ko, Pak. Di ma nyo tingga di Padang? Di Lubuak Lintah. Ado nan tingga di Lubuak Buah. Ah, tu hebat. Kaum muslimin, Bapak Ibu, para jemaah, tahun Hijriah, tahun Islam. Jadi, pindah ka pindah tu disebut hijrah. Ambo, kampuang ambo di Baso. Pindah ambo ka Padang tahun 74. Mahasiswa nan KKN kini ko, ndak ado nan lahia 74 lah, antah kok amaknyo. Bara umua baru nak? Oh, iya kan? Mudo bana tu. Tapi lah bisa laki ko. Cuma tamaik sekolah lu ya, nak. Mudah-mudahan. Dari Baso ka Padang, kalau kini 22.000 se otonyo. Tapi itulah tasabuik hijrah. Karano hijrah tu mambawa perubahan. Ya kan? Dahulu ambo di kampuang manyabik rumpuik kudo, manorong ayah batani. Ah, tibo di Padang dapek karajo di PT Semen. Ya kan? Walaupun jadi tukang angkek jo lah masuak tu. Ka Bukittinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang mamuek garobak. Ndak baa tu, nan jaleh bakarajo, dapek gaji. Nah. 2 tahun se karajo tu, baru lah dipinang urang, Pak. Untuak ka minantu dinyo. Apo tu? Di sampiang karajo, gagah lo lai. Sadang lah gaek kini ko, banyak jo urang ngecek gagah. Ni. Di ma jo urang gaek ka gagah lai, muko lah co taruang bauok, abuak lah bauban, bulu mato lah bauban, ya kan? Badan lah layu. Ka tagak bapacik lutuik jo pinggang. Itu kalau urang lah, jadi masa muda ini pergunakanlah sebaik-baiknya untuk segala macam yang bermanfaat bagi diri, bermanfaat bagi masyarakat luas. Nabi Ibrahim itu nan nyo cari. Ah, katonyo ka Allah, "Waj'al li lisana sidqin fil akhirin." Jadikanlah saya sebutan yang baik bagi orang sesudah saya. Di kok mati awak, Pak, nan dikana urang nan baik awak, andaknyo sarupo Nabi Ibrahim. Jan kalau awak mati, ndeh mujua nah den si anu tu mati. Nyo kacang miang dalam kampuang tu. Gata urang sabalik ni. Bialah. Ya kan? Mujua awaknyo capek mati tu. Ah, jan sarupo itu. Yang diminta Nabi Ibrahim itu, "Jadikanlah saya sebutan yang baik bagi orang sesudah saya." Sudah tu, aneh? "Waj'alni min warasati jannatin naim." Dan jadikanlah aku pewaris surga yang penuh nikmat itu, ya Allah. Dengan membaca-baca itu seperti Nabi Ibrahim, dan kita iringi dengan amal saleh, akhlak yang mulia, mudah-mudahan kita juga dapat itu. Amin. Nah, kemudian, kaum muslimin, kalau pindah sarupo sudaro kito di Jawa tadi ka Dharmasraya, itu namo pindahnyo transmigrasi. Nah. Ado jo masih pindah namonyo, nyo tingga bini lamonyo di urang tu babini nyo ciek lai. Tu hijrah jo namonyo. Hijrah di rumah bini lamo ka rumah bini. Hijrah. Di banyak nan hijrah tu pindah. Ado awak baa, pindah kito dari nan kurang baiak parangai awak ka nan labiah baiak. Apa yang disampaikan Pak Wali Nagari tadi, seluruh masjid dan musala kita hidupkan kembali remaja masjid. Kalau masih banyak orang meramaikan masjid, wirid gabungan, bara musajik awak di kanagarian iko, bagabuang, rami, ustad nan diundang gadang atinyo. Jadi ustad ko, Pak, kalau rami jamaah, tu tabukak pangana mangecek. Iko datang sajo nyo barampek, nyo balakang lo tonggak. Sudah tu nyo salai ubek rangiknyo, itu-itu sajo. Ndak ado nan ka nyo kecek dek ustad. Sarupo kini ko bara ka rancaknyo. Ambo doaan urang nan datang masuak sarugo, Ustaz. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ah, kenapa Nabi itu pindah dari Makkah ke Madinah? Nabi itu direncanakan dek urang kafir Quraisy tigo. Pertamo ditangkok, kaduo diusie, katigo dibunuah. Kutiko Nabi tu ka ditangkok, ya kan, dan ado mausulkan diusie, batangka lo urang Quraisy ko, Pak. Pandapek kami lah tarimo, ndak, pandapek kami lah, cek. Ya kan? Ah, sadang urang mamiliah-miliah itu, tadanga urang manyumpah di lua. Mati mampuihlah kalian nan sadang rapek ko, cek. Hanyo suruah dek Abu Lahab, patugasnyo mancaliak kalua, sia nan manyumpah. Kiro di muko pintu di balakang tu, iya kan? Ado urang gaek duduak, kapalonyo ndak babuak salai juo lai. Kemudian bibianyo ko pakai kumis tigo alai panjang-panjang sabalah suok sabalah kida, samo jo lele Dumbo. Tigo alai se sunguiknyo tu, kida suok. "Pak, lah lamo Pak duduak siko, Pak?" "Alah." "Lai tadanga dek Apak urang manyumpah sabanta ko?" "Baa lo ndak ka tadanga, nyo ambo nan manyumpah." "Baa mangko Apak sumpahi kami, kalian ndak bataratik, cek. Sagaek ko ambo alah rapuah badan ambo, ambo ketuk-ketuk pintu ingin masuak, ndak kalian bukaan. Ambo sumpahi kalian. Nan buliah masuak kamari ko, Pak, adolah eselon-eselon Quraisy. Apak urang ma? Saindak-indaknyo lai dapek Apak undangan. Ma kokarde Apak? Lai ado Apak jaket, namonyo nan sarupo Ananda ko? Ah, alma mater. Identitas Apak ma? Ambo datang ndak baulau imbau, tibo ndak karano panggia, datang sorang sajo. Jadi ndak buliah ambo masuak kamari, indak, kecek petugas. Kalau itu ambo pulang lai, ndak baa doh. Cuma rapek kalian ko gagal, cek. Baa ko gagal, Pak? Kalian kan ka manangkok Muhammad, ka mausie Muhammad. Kini ambo ndak buliah masuak, ambo sampaian ka Muhammad. A gunonyo kalian rapek? Baa mangko tahu se Apak kami ka manangkok Muhammad? Ambo ko lah gaek, cubo caliak ambo dah. Ado ndak tando-tando mudo di badan ambo? Ndak ado lai. Mato ambo lah cilek sabalah. Talingo ambo lah agak pakak. Bara umua Apak, jan ang tanyo lo umua ambo lai. Ambo gaek dari inyiak ang. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang, inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu lai. Inyiak ang lo dari inyiak ang tu lai. Inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiaknyo lo dari inyiaknyo. Inyiaknyo lo dari inyiaknyo. Gaek jo ambo lai, cek. Ma nan gaek Apak jo angku kami Nabi Adam, cek. Oh, alun lahia si, alun ado si Adam tu lai dibuek Allah. Ambo lah tingga di sarugo 6000 taun. Bara gaek ambo tu, cek. Ya kan? Bara panjang umua ambo. Untuk kalian ketahui, ambo lah lamo ingin melenyapkan Muhammad ini di muka bumi. Tapi saya ndak punya teman. Ambo berjuang sendiri. Jadi, kalau sendiri-sendiri awak, itu ndak ka barasil awak, bara cadiaknyo awak. Tapi kalau basamo, alhamdulillah, Nabi nan mangecek co itu, "Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah." Berjamaah basamo-samo tu merupakan rahmat, pacah balah itu azab. Ananda ado ndak mancaliak flora dan fauna di TV? Kini ndak paralu di TV lo, di HP ado. HP ko nyo kalahan sadonyo. Kalah di HP ko sadonyo, ndak ado nan manang. Serigala atau singa akan menangkap zebra atau kambiang nan sadang basamo jo kawannyo atau nan sadang tasisiah? Nan sadang tasisiah. Kalau basamo-samo tu, takuiknyo ndak kei. Tapi kalau tasisiah, itu nanyo intai. Jadi kita jangan menyendiri, ya kan? Sukalah kita bersama-sama seperti ini. Apa saja pekerjaan akan ringan kalau kita bersama-sama. Jadi, apak lah lamo barencana manangkok Muhammad, iyo. Tapi kawan ndak ado. Tadanga di ambo kalian sarupo iko, ko mau datang ambo kamari. Indak juo buliah ambo masuak. Ah, masuaklah, Pak, lai sabandera apak jo kami, Pak. Lah tibo gaek ko di dalam. Sabanta lah kenal elok sajo jo Abu Lahab. Jo Abu Lahab, jo Abu Jahil. Anu kecek Abu Lahab ko, kok baitu baa peserta rapek? Baa? Dek baliau ko lah pangalaman dari awak. Kok baliau se mamimpin rapek, baliau kito angkek jadi ketua, baa cek. Angek ati iblis tadi, Pak. Kalau di kampuang ambo, angek ati namonyo. Ado juo urang manyabuik gadang, gadang ati den. Ado juo manyabuik angek ati den. Baa nak ka angek, ibilih diangkek jadi ketua. Jadi, kok ketua nan ka diangkek, jan ibilih diangkek, ke ketua Karang Taruna, ketua remaja masjid, jan ibilih, urang nan taat tu nan ka diangkek. Kalau orang berarti iblis, semua organisasi akan dihancurkannya. Jadi, kalau tibo di managakan marawa, Pak, itu nan bengkok, nan naiak, supayo marawa tu rancak. Nan luruih tabanam. Tapi kalau ka maangkek ketua, ka maangkek wali nagari, itu nan luruih nan ka dinaiakan, nan bengkok banam ka bawah. Itu. Di urang kini asa lai disogok urang jo pitih tu, nan bengkok ko nan naiak. Nan luruih tabanam. Itu namanya. Apo sajo nan ka diangkek ka mamimpin awak, itulah nan luruih ka diangkek. Tapi nan ka saluruih Nabi Muhammad, ndak ado urang ko. Ustad nan jadi anggota DPR, korupsi juo nyo, Pak. Tu mah nyo maikuik sistem sinan. Ado kawan ambo bacurito tu, lah nyo suruah pitih dek kawan ka dalam laci, ko pitih a, kato. Eh, tarimo salah tu bagian ustad. Ambo ragu jo pitih tu, iko, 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 cek. Ah, ambo padia se dalam laci. Abih ko tasasak uang sakolah anak, taambiak aja dia, cek. Jadi, kalau awak ideal jo agamo, ya kan? Ndak rancak kito maikuti sistem. Awak tabawo arus deh. Abih ko kalua se papatah. Urang lah cuito sadonyo baa lai. Nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako nah, kalai basamo-samo nanti, ndak awak sorang. Kalau lah itu pandirian tu baa lai. Jalanyau salah sado. Iya kan? Sasau salah, yo ado ikan sasau di danau. Nah, itu. Ndak ado lagi. Sawah ndak bapamatang, ladang ndak bamintalak, gurun ndak bakaratau lai. Semuanya itu datar saja. Ah, ini yang membahayakan manusia. Sadangkan umua manusia ko pendek. Ndak panjang. Ah, doso banyak dari pahalo. Tu rugi kalau mati. Ya. Ini jadi mahasiswa ini nak juga untuk kemajuan diri kita dunia. Tapi ko ndak ka ditanyo malaikat dalam kubua, "Man titeluka?" Ndak ka nyo tanyo. Ya, ndak ka nyo tanyo dek malaikat. Sadang nan dakek jo awak, ndak nyo tanyo dek malaikat di kubua. "Man binituka Rostini?" Kecek awak. Ndak. Nan nyo tanyo nyo, "Man rabbuka?" Iya kan? Nah. Kemudian banyak juga saya melihat antara nasib dengan pendidikan itu banyak nan tak sejalan. Antaro pintar, bapak-bapak, jo manangah pintar, ado urang nan manangah pintar, tapi ditakdirkan Allah kayo. Ado urang pintar jan lai ka kayo, babini se indak. Maleh se atinyo babini tu. Itu paliang rugi urang tu. Urang ndak babini. Kalau ado, babini dah. Nyo tanyo dek malaikat nanti, ah, jawek je lah. Ah, lai babini je, ah, jawek. Ambo itu dulu, ya kan? Ambo kajaan babini lah jadi karyawan. Ado nan tak babini lah. Alah, alah, alah. Alhamdulillah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah, sampai di ma rapek kalian tadi, kecek iblis? Kami merencanakan Muhammad ko diusie. Ado lo kawan sabagian merencanakan Muhammad ko ditangkok. Ma nan rancak, Pak? Ah, percuma sakalian rapek sajak pagi. Lah bara aia kuah abih dek kalian. Lah bara kue nan tandeh. Rapek kalian ndak bakaliangan. Kalau Muhammad tu diusie, nyo batambah banyak kawannyo. Bab itu, Muhammad tu parangainyo baiak, elok. Jadi, kama se nyo tingga, urang banyak sayang ka inyo. Kalau banyak urang sayang jo inyo, mudah nyo manarik masuak Islam. Banyak urang masuak Islam, banyak wirid pangajian, rami musajik, banyak urang baco Quran. Itu sakik gandang talingo ambo mandanga. Kalau urang banyak mambaco Quran, urang azan, sakik gandang talingo ambo. Atu kecek iblis. Kalau ditangkok, baa, Pak? Ditangkok nyo lapehan dek Tuhannyo. Tuhan ko ndak pandai manggarik doh, Pak. Tuhan nan ma, kecek iblis? Ko nan kami gantuang di Ka'bah ko Lata Uzza. Itu patuang tu pandie, kecek iblis. Nan Tuhan tu Allah. Jadi, iblis ko batuhan ka Allah, Pak. Tambah bingung Abu Lahab dinyo. "Pak," kecek, "Apak ka mambantu kami, ka karajo samo jo kami. Tuhan Apak Allah lo, ma nan iyo," kecek. Kan? Nan kecek iblis, nan Tuhan tu Allah. Allah yang menciptakan kalian, Allah yang menciptakan Muhammad, Allah yang menciptakan ambo, cek. Ha, tu jaleh-jalehnyo iblis ko, Pak. Tapi baa mangko masuak narakonyo? Nyo mangaku se batuhannyo, patuah indak? Ado ndak urang cak itu? Ha. Agamo Islam, nikah sacaro Islam, sambayang indak, tu manjua anjiang. Cubo bayangkan. Ado jawi jo kambiang nan ka dijua, hanyo anjiang nan nyo jua. Untuk apa kita beragama Islam? Ko indak, jan baagamo. Itu penipuan diri namanya. Diri awak nan ditipu. Agamo Islam sambayang indak. Agamo Islam pajudi. Agamo Islam narkoba. Agamo Islam minuman kareh. Ndak urang nan dikicuah tu doh, badan awak nan dikicuah. Ya kan? Jadi, baa nan rancak, Pak, kecek urang Quraisy, kito bunuah se Muhammad. Kalau diusie, tambah banyak kawannyo di nagari urang. Kalau ditangkok, nyo lapehan dek Tuhan. Jadi, kito bunuah se, cek. Bialah ambo algojonyo, cek. Kalian mambantu ambo, cek. Rapek salasai, ketua iblis, bendahara Abu Lahab, sekretaris Abu Jahia. Urang galadie se ka sano.